Сәлем, достар! Ару әлемі және менің алғашқы видеома қош келдіңіздер! Видеоның бастамастан бұрын лайк басып, подписарды етуді ұмытпаңыздар. Сіздерге бұл оңай алмаған қуаныш сыйлайды. Ал олай болса, мен бастаймын менің алғашқы видеомда. Among Us, кимде, ақшалы сабын, тамақтар, косметика және де маска деген каталогтар бар. Мен осы каталогтардан бір пакетиктерді алып, осы жерге қоятын боламын. Неге осындай сарсын? Кимдер. Розовый. Және тамақтар. Пипаса. Ақшалы сапын. Неге осындай жасыл? Косметика. Қоңыр түсі бұдяшық. Маска. Неге осындай күлмен? Неге осы пакетиктерді мен қазір ашып, осы блокнотқа жабыстыратын боламын. Достар, мінекі менің осындай единорог бар блокнотым. Так, бұл жерде маска. Масканы тауып алайық. О, мне. Вау, достар, маған осындай розовый маска шықты. Так, с номером 9. 3. Неге 9? Неге осылай? Розовый. Так, енді бізде Among Us. Достар, Among Us бізде ең бірінші түр екен. Менек. Ашы. Менек, осындай ангелочек шықты. Номері 5. 3. Менеке 5. Менек. Менеке осында бізде Among Us шықты. Енді бізде тамақтар. Тамақтар бізде мінекі екінші. Пипаса. Бұл бізде осындай пончик. Бұл бізде алты номер, мінекі алты. Мінекі. Мінекі бізде пончик. Так, келесі бізде ақшалы сабын. Ақшалы сабын мінекі. Мінекі. Екі мың теңге. Және бұл бізде номер екі. Мінекі, достар. Енді бізде келесі. Косметика. Мінекі косметика. Осында бізде тарал. Бұл бізде номер алты. Так, с номер алтыны мен осылай жабыстырамыз. Мінекі.
міне бізде тарақ. Достар, сіздерге ұнап жатыр ма? Маған өте қатты ұнап жатыр. Келесі бізде киімдер. Бұл бізде юбка. Бұның номері 4. Мінекі бізде юбка. Достар, көргендеріңізге көп-көп рахмет. Лайк басуды ұмытпаңыздар. Достар, мен сіздерге 6 каталогты аштым. Енді мен сіздерге осының бәрін көрсетіп шығайын. Мінекі маска. Among Us. Пумончик. Ақша. Тарақ. Және де юбка. Мінекі, достар, менің каталогтарым бітті. Мінекі юбка. Достар, лайк басып, подписаться етуді ұмытпаңыздар. Олай болса, қош сау болыңыздар.